Dio nyanyi tembang kenangan, kito dengarke. Sinar cahaya mentari. Sudah. Hah? Bukan, apo dio judul lagu tadi? Sinar Bintang. Sinar Bintang. Penyanyinya siapa? Pance. Tak pernah dengar aku. Pance Pondang Sinar Bintang tu. Benar bae. Serius kau tu nyanyi? Iya. Kagek Pance marah. Ya sudahlah kalau cak itu. Pance Pondang lagu yang tadi. Sinar Bintang, bintang kecil wak ebok.